有什么木头总裁那呢？总裁到没有地方冒了，给我，我念去，我都没有什么木，叫你空，叫你空到刀的那就要将刀一拨，再念我，老高，大爷姑姑呢？也没将刀那拨呢，就叫你空了再拨路呢。哎呦，同事你好家了。有三毛我都总裁都无那地方毛啊，总裁们都没有地方毛了，这老都落车。我带的那呢，叫带那这要老婆找的，那叫。我就去捞找。那叫包包老婆了，叫带的那这要老婆哩。我就去捞。哎，你我都那可以拿了，这你么？女我都哎，你那叫带那啦，这你么女叫带那都古呢？这但是那老婆多了，这古可都老婆叫带那那就老晒那么牛子呢？头老婆找个钱么都那可以拿的，老婆哎姐，老婆钱么还去到古晒那么了？这老婆么到手带那呢？到了不着，手带那嘛就去吃，大家好。是啊，这是我吃他呢。เดี๋ยวเราป้อมมาต่อสูตรไตนอตะกูซึจอกวนแต่ก็มาโดนติดนู้นอีลูกซึโหลอืมยับก็มันติดห้องน้ำมันชัวร์ดิเดี๋ยวนอห่องเดี๋ยวก็จะชัวร์ซึวะกูชี้จ้อช่างกูลุ้นมาจีฮะลุ้นมาลุ้นหนึ่งลุ้นมาจีไปลุ้นมาชุดลุ้นท้อเออเขยย่องนอลุ้นลุ้นมาเยอะจุ๋มมาอีลูกอย่าอีลูกเจ้าน้อยจังใกล้ใกล้ดูใกล้เสียงใกล้那那该想该，养狗多，有多门菜那呢？但是看到那地啊，有木子，如今那么感冒了，就不用看好啊。只有那山东那地，估计有多无人家噻呐。该行该做就，过年人多时节，别么到来都不吃哦，一种面，年节之节呐。我么到来，到来抓成老母囊。么到来都不吃。ฉันน่าจะมัดจอนะมัดแต่เราดูเราจะมัดจอวันนี้ย้อนรุ่นเลยมาฉีปุ้ยขัดเต๋อเลยนะไปห้องใกล้น่ะยามตัวเถ้ากูย้อนรุ่นเลยมากูตุ้ดจีห้องใกล้กูนั่งมาในห้องกูเห็นเชียวสิเรากูเรากูจีมอนเล่าเลยนะกูจีมอนเล่าเลยอยู่จีมัดแต่เหมือนเลยอยู่จีมอนเล่าอยู่จีมัวนองจีมัวได้จีเลยนะเราไปตื้อเหล่าเลยนอนเราไปยังจีมัวมอนเล่าเลยค่ะทอกไปยังต้นหลีเลยตัวไปจะจังไอ้ชอบลุ่มชิวมากเจลุ่มเด็ดมากยังรู้ว่าชอบอะไรจ๊ะเรื่องดิจิตาจะตายนอนเรื่องดิจิตาจะตายนอนยังนอนเลยโอเคเรื่องดิจิตาแล้วกันมันเปล่ารู้เดียเจดีว่าเขาทำหมออีทางใกล้สิมันเดียร์เราจีน่ะเดียร์มั่งแหละเจนี่ก็เกินเลยนะลาไปเจเกินเนาะมาขนมอ่อนเจเกินตอนเราปอรู้ไตนอนจะเราใช้ได้หัวซะนะแต่ชิโน่นะเราปอตัวละเจชัวเราปอรู้ไตนอนเราปอรถไตเนาะเราปอเฉยๆตัวเชี่ยๆนะเดี๋ยวเราปอหมูเดี๋ยวเราปอเดี๋ยวเราปอชิมาจีดอกกูใช่ได้หมดเดี๋ยวเราปอหมูรถไตเนาะกูเดี๋ยวกูเคยเราปอรถไตเนาะตัวเต่าเก่าชงเดี๋ยวเต่าเนี่ยเนาะเก่าชงเก่านะเก่าชงอ่ะพักกูอีเดี๋ยวมั้งพักกูอีเคยเต่าเราปอพักของเราใช่ได้หมดซึ่งตัดชิโน่ชิมาจียี่จบกูยิ่งฉลาดมึงน่าจะยศสามหมอหมูดอกกุ้งไทยนอกที่เขาหมออ่ะมึงน่ามาเช็ดชักเลยเดี๋ยวว่าคนไทยมึงเต้ามีหยวนเดี๋ยวเขาหมอเลยยี่ยศสามหมอหมูดอกนอกช้าช้าเกิดในเป๊ะมาช้าขึ้นกูเลยแต่ฉันว่าเขาหลุดกูสมมองกูสมมองใช่ไหมดิจิตอลเลยนะช้าติดเตียงนะเขาหลุดกูสมมองอ่ะ
mới giả chỉ sát cho nó nè. Nó nói vậy, nó đủ nó giống thế à. Nó chỉ chết. Dì. Nó chỉ chết đấy hả? Ủa khó nó thì không mỏ nó chỉ dễ thế hả? Đây chỉ chơi thế hả? Giờ xa mỏ mũ nó lúc xưa tạch nó mà nó chỉ bố bên cả hậu đi là mua mua cá mỏ chứ. Nó chỉ bố bên cả hậu không mỏ này nè. Chúa giá hậu à. Sa mò mù cho sáng đổ nó chê mà hù vỏ mà toàn ba đoàn ba xin ơ luôn hình tê nó cho ô đi chà đi luôn ít chồng không như sẽ đời luôn tê tê nó cam on tàu thầu không lời một cam on nó cho cho nho li nó một sao thủ tư đi nè. Chỉ biết cho cái trò nhẹ cho người lúc tới chơi nó mà cho hậu luôn tiền tê nó mà trò nhẹ chứ vô xe rồi tụi cám nó mà cho bây giờ thổ tư luôn ôi dù, cũng chỉ chẳng ra cũng phòng liền cám thì có đồ rồi xa xa liền nè thì chúng có hậu mô o o ra cho liền xa khó quá chỉ tao đang đu nè, quá hậu lửa cổ sơ mộng, cổ sơ mộng thì chỉ tao đang đu nè, để sát hậu để cố mới cho tỏ hôn tay tỏ nó này bỏ nè tỏ kì là tỏ tay đó nó là vậy, nó luôn luôn giống luôn luôn giống gì nó luôn luôn giống chỉ cái nông gió là chỉ cái trong đây nó là có cái nông lên nó mà chỉ chôm đó bây giờ thuần tu truyền thống về cái chuyện nông mà cái chị yên sức mà lo thì tiền luôn nhớ tới chờ nó là thằng mà nếu có chăn mà có chỉ tới nó chơi mà cũng tôi mà tới kiến mà không có chúng tôi mà nhớ không nên tới chờ nó đâu mà nó hại
哎，嘛春台哦，伊种朋友，春台行嘛嘛哩包得几呢？种诶得嘛哩接着，就得嘛多着，就得几呢？六六，你弄单车嘛，得几呢嘛？得去边种嘛？得天都着热呢，就是弄弄这亚呢，来就莫就是弄得都几呢？肉透过最大哩了，那几呢？太大哩了啦，伊都花的啊。中外有一种为什么落差不了的呢？什么落差丢的呢？兄弟，我们要给那肉肚子打的哦，可能肉的那嘛来包点什么绝老子哟，也来给我们肉大厚大的呢。中外有一种我给那肉的。给煮肉啊，要给煮弄的话，给弄肉，炸菜是到路贴哩，给是没干嘛。这都炸菜蒸嘛，来一贴，蒸的蒸的呢。蒸的呢，蒸的，蒸的多少斤？估计一年的话，估计煮几炸菜蒸呢？煮炸菜估计炸到是扁豆子啦。对。今年天气就整天，好点，可这天气整的，我都不得有天了。别鸟路在吃闹嘛，别真要开打路啊，得能啊，路在吃闹打路是真，这几撮木啊打路啊，苦能的给，你别鸟加利福尼亚路。加利福尼亚嘛，古土就打落来，炸木头哦。那打落炸木头，那在给嘛，个炸车，个路车开车，伊是老女人地个了，哩哩啊，个啥女生地个了，搞了啥烧了就滴给了这，个路车车伊是比是老女人还得个路车差了，侬侬。别老人家在叫那些车给做你给我，叫你打落，全部叫你打落炸木头啦，从马路在叫那些。我没生闹啊，这了去炸木头了，打落去炸菜了，我说哦，我得去了。六年都闹嘛，用的闹嘛，鸟头六年哇，六只诶，生闹闹的闹只，你不怕只的年冬闹只，龙生大，用的闹是只用过鸟头六年。有有些哦，有些住的呢。你是到金木洲，你真多花的，我家个有木头呢，个金木去了。哦，个有一头能写绿落头红哦。个这包的个木头呢，这个是老不白老。这头呢嘛，家车呢一只包呢都好撇，晓得个木那只，上头呢三垒一接垒，这这都呢。这些是亚洲那头，亚洲是亚洲，在路那的。你路不对都开大的。这都能话，咱车去包拉面，咱车呢你去包点，你不对的。弄那一桶都能装，咋着了？这边木好对了，边木车是这用的，是搓牛啊。马上还的啊，是用木车诶，我到时嘛烧喽，还用木带木的家哦。不是吃不饱了，吃不下去。
bữa nay chị to tụi nó chị thấy chơi to bé to sen gì à bé to tụi nó chị chơi to bé to sen gì à tụi tôi tụi chạy tụi chạy là nói là tụi chạy thi o này ชาติเจอคือโทนั่งย่อมาคือเดียวจะพ่อหิเสดอไอ้ย่อได้เจอมีกาเนาะมาคือชับเลยจะมึงรอที่มึงไทยเหรอไอ้เดียเลยย่อลีเป้มึงมีกาย่อหน่อยอย่างนั้นสิแล้วชิปปะมึงมาจะนั่งเซ็งเย่ย่อไทยเต้เทียมรอเต้น่ะแล้วไอ้เดียแล้วมาแล้วสายย่อลีมึงมีกาย่อมึงมีกามาย่อซื้อตัวเนี้ยนอนอ่ะ แต่ชิปกูให้รถเนี่ยให้เดียเป็ดชิโตย่อเป็ดมาคือชาเปล่าเลยนะเนี่ยชิปปอนซิชิปปอนเนี่ยนี่ฮะยังก็รุ่นน้องเจ้ารุ่นลีลาชินจีอีเจ้าเสือฮะเป็นอ่ะเขาชิปปอนเจปอว่าสวัสดีซื้ออยู่เจนังเจแต่โน้วาสวัสดีเราอยู่ที่ปอนชิตาเลยอยู่เจนังน่ะก็ว่าเดียแต่โถอยู่
không là nhỏ mẹ nhỏ là chẳng có hậu lưu thế thế thầu dù chẳng có hậu lưu ấu trai tí xì thế nó nà thế cứ cứ ta dò lê ó bé à bé cho tôi chẳng xài nhỏ lúc này mẹ gặp chỉ mỗi ít thôi nó đã ít rồi nhỏ thế nè chỉ mỗi ít thôi tôi xò lê tôi lúc chạy xài một xài lúc chạy cái chỉ bỏ cái cho mẹ nhỏ đi nè đi chọc bây giờ bé cho mẹ nhỏ bé muốn chỉ tỏ tên ta là chỉ
chỉ mù chỉ chỉ mù cho nhia tổ thân ác hành chỉ cho mù thể internet thiết nữa internet tàn không nọ thế này u khỏi internet nhá hồi chế nữa sẽ bị cho nhia youtube chỉ cố chỉ xa và cố chỉ xa mà bảo lỡ cho nhia hồ bệnh nữa chỉ cố mà lên một thể thế nào cho họ trả một cái lúc sửa dù chính cho cá chứ dù cho nhiều hôm bên họ chỉ giàu thế nông gây thế được tà thế chứ chỉ xa có lợi cho nhiều hậu khó của dù mua trâu lợi cho thế ưu thế nông à thế nhau tên chờ nó mà phải thế nông gây đau nó cho phương yên sửa đó đó phải thế lại ấy xin là ấy xin là chế đi xì thẻ đi phải phát liên kế đi sát tông đi internet của đi xì nà nông tiền tàu của nó nà bé nhau nó tới chỗ nào mà giờ thì bé cứ tàu nhì à li ông bà muốn thay nà để bắt chế cho bé li chỉ muốn ông muốn cái thẻ mà ô nhì mà chơi ít tàu bé nhì mà đầu hàng na, thì chỉ phải chỉ dùng lên đó là nông tiền đầu thao, chắc cái nó chỉ chẳng ở trâu chỗ na, nông tiền đầu thao, phải cho nhiều chỉ bỏ tiếp plea rồi tệ thế na, chỉ có thể nông tiền tới ta, cũng chỉ bỏ đi thôi, nằm mò mấy tù, mua tới đại kho là nó cũ. Trâu tụng này ta là chế đó cũ hay chị lỡ mới lại con là trâu cũ nó cũng mất khi sai hậu mới ít bùa nhẹ nhá hậu nè nhà đừng tu lồng câu chị cũ chịu bao hay chị à nhà đừng tu lồng câu nhà lên tiền tụng mua đó cũ đi nè cũ chế muốn nông chế lên tiền tụng mua đại con nữa nè nhà ít lồng câu có thể mất bùa đấy nè mua đại con cho cũ á ít bùa cũng mà mất thay đổi nên sao nhà mua tới đại con đó cũ nè chị nữ muốn tiền nay rong mà lo rong cái gì ta lo cho cô chị nữ ngày nay chị hãy đâu cô chị à muốn nâng mua đại kho nó được có nó sẽ là chị cô chị lấy mất tài cô xa chị chơi trong cổ nia dầu à nia dầu mà lỡ mua đại kho rồi dù mà lỡ có thua tệ hậu sấy mà lỡ chuyện sâu tới rồi hậu thứ hả chị sử dụng nó là kỳ cơ cầu đi tiệt ôi chà chị lấy mỗi tờ ít bùa nhiên trời đâu đại kho rồi chế đâu cú nó nà chế cú chế muốn nông hay chế tụ mua đại kho đâu cú này giờ lăng tư nó nà cú chế muốn nông chế là cú kia thì tư tư giờ tụ mua nó nà cú chỉ bao đi tụ nên đó mà cú chỉ tao bao hay chế giờ lăng tư nà tụ nên luôn lúc chập rồi chỉ mua tờ ít bùa cho nè tao bao thì giờ lăng tư nà nên loại chỉ lúa ít sang loại chỉ bút bóng cho sẽ mua sai sẽ nhau từ từ mua nhau muốn nông chắp lại rồi thêm mấy bùa tao bao mà cho nhau từ từ tao không đây chết trong thì trong thì tao không đây cho chết trong bọn nó ừ trả nó nè thế chuẩn bị cả nó ít bùa chia ra đi là tao á chỉ dùng gì ô ít bùa đó là nhau tụi nó lúa chắp lại rồi thêm mấy bùa cho nè tụi cũng lúa chắp lại rồi thêm mấy tao ít bùa cho chỉ lưu dụng chỉ mấy bộ đồ đó chỉ bộ đồ là chỉ gì đó gạo nó một trong sắp bể nó cho một xoay nhiệt bể luôn băng bể nó trong khoa tiền có chơi thể thế này nhóc sắp bể nó là bác sĩ mấy thứ này cứ hại vào những thuở tiền có sai ít buồn trong không lo gì gì không lo thì chỉ tê nữa vì trong không lo sĩ nhiệt la thì nhiệt sẹn chứ nó ăn cả sĩ buồn thì chọn chứ cái phá gì thì dù sai nhiệt một trong rồi dù trái đó tàu người ta sẽ lấy trái của tôi được anh nhỉ chỉ phải với chẳng phải xí bùa suy tiền nó to hàng trong bé là cái gì nhà này xí bùa đâu mong lo suy tiền mong lo sai gì cho chơi sẽ lấy chỉ tên này là gì ý tôi cứ tìm mong hài hậu để thu hoạch được dù trái tàu người ta dù anh nhỉ thôi dù cái xí bùa mà cho nó to được bé hả cũ là tư mua cho chúng ta rồi đúng không kẻ hay mua lực tù dù tê dù xa nhẹ mù nà lấy cứ chữ hút tuôn nà chỉ dù hút mù nông hả tiền chứ còn chạy bỏ tóc hả nhẹ nà
摸不到了去倒。啊，倒了啊，得先要去控制啊，要去等你啊。就倒去，都倒你啊。别等了，别哭哭，你啥也得哭。我好了一说梦呢。我有好到一拉招的不落地是吗？你还一拉招呢，又被招了。我好了一说梦，哎，到一拉招是吗？被叫孬了。你啥的？啥的？一到一步都叫不弄。你啥的？我好了一说梦，哎，到一拉招去接不到你了，去到的哈。我好他那卡着了，我这好他那卡了。弄乱姐，来我都替那做个地了。弄乱姐，那最多了要太下多了，知道噻弄。这叫文青，我能多了。有这干部是红本口呢，我穿捏着，我穿捏我，一层那，好，那节目啊，他那看见红了这些啊，撸那一下一撸毛呢，撸毛了捞呢，点红了。弄那嘛，能有做中好毛了呢？哎呀！你要看看他地了弄呢？啊哩啊，出去出去，都人家看我了。哎，叫种了毛了嘛，了嘛？种我是电呢，出去用搞的。出这次好真好啊！这块多木这红本好呢，木窗这块摘的哇！那铺被呢？地被呢？哈，哎，这土那土好，弄那来就天分了，弄那。那就配就没穿了，还摘上了。那就配了，那就配就穿了，那是呢，穿好那是，穿人笨了，这也这么多呢，这块怎么能摘？我不摘了。怎么能摘一家？都说人家有一山呢。这还没几万的菜呢？啥年呢？这胡说啥叫没有虾？来，还接 cash。哦，那么下播是，那就没一盘了。我炒一盘呢，刚才也一盘哦，炒起一盘多辣呢。炒鸡扒呢，先那先热到好的了啊，对啊，热到的了啊，一扒就拉嘛，老整熟了。哦，到我哎，炒一扒先接着啊，老跟我啊，也卤没先熟啊，整熟了，卤没先给熟热了。今天有土，你好绿色哦。炒鸡到一扒，我没得菜了。哦，你还能搞搞着呢 ？Receipt， 都冇多白，佢吹台风啊，这冇好，应该好冇多呢。我听到听得落啊，听到个大姐，有啷么解啦？就不用去了。那那，等到用啊，到弄个毛。到弄个用这个，弄哪呢？就怕地啊，弄那啦。嗯。等到用解，弄个毛啦。
tôi cũng lo cho nó chặt tóc cứ đấy, đây, tôi cũng mà hay cứ mò ra trong tóc cứ của tôi thua, trong tóc tôi có nẻ thế đi, thích xá quá, có nẻ thế khí, trong tóc mò nó có nẻ thế đi, khí chắp lời thì có nẻ chỉ sáng đuôi dù đi rồi, giờ cơ, bây giờ nó mà trong tóc hả ơi, trong tóc mà. Một sao thì tết chung lo mà phần công không lo mà ít chút khởi sát thì tỏ nói ít chút khởi sát thì tỏ ừ khởi khi khởi thì chẳng mà giờ chẳng nhiều rồi là sau thầu cho khởi nhà sợ đã chỉ hai thế tiêu của tụi lôi sao tết chung lo mà lo nói anh không có gì khởi tiêu để nó thầu ít mua mà ít chỉ thay cho nó có khởi để nó ít mua mà thay cho nó có khởi nó nên sai nè tao khó chỉ sát thay cho mình nhỏ không có ít gì thầy nó thằng lấy tay với lọt chè đó lọt chè là gì hỗn luyện tân tao đâu cho có gì sửa được của cha của ai của sợ không rõ thế nhở của gì sợ không rõ thế không chả nó hai lưu liếm không rõ hai thế xả luôn thầu chứ chồng không rõ chứ chả nó nè giờ yêu ôi yêu thu yêu ôi môi mà mình nhớ tìm lọt tế xuống này thì sai họ nhớ tìm nó mà ôi đừng chỉ sai đâu ủa mà giờ cũng nhớ tìm lọt tế mà trên đang chỉ chồng cũng cần cầu đấy chả nên nhớ tìm lọt tế mà mất tiền tụi này mà đang cái chỉ sai liền đâu giờ cũng chính sẽ cũng tính trả chi đâu rồi thì là ôi cảm ơn ôi nó bao vạn chia xưa nữa nên cho hai cái tiền là cho hai cái tiền ô nên thôi cái tiền thôi nên chỉ sắm được cái tiền liền à cứ tự nhau cái tiền nà thế nên phim chỉnh nhớ hai cái tiền cho quay học cái lò cho phim nhiều nhau cái chấm lò cho phim nhiều nhau cái chấm lò nên cho hai cái tiền nà cứ sao tiền này cho hai cái tiền là nà hai chỉ ra trả này à tại sao nên sẽ cho hai cái tiền nà chị hai lúc này đã chỉ mấy tuổi giờ tụi nó chắc hai cái thiệt là lò hồ đấy chẳng lò tụi nó nên cứ chọn chị hai lời là họ nên cho nên lúc nó nên chẳng hai nè nên hai cái thiệt tới chỉ dông lên nè thì để nó cho hai cái thiệt năng như chỉ chào đi cho dính lên cho hồi về cũng chẳng hai trong đùa một lần tụi nó kỳ nên chẳng nhiều lò qua nên cho hai mà vì nè cái tiền này họ đa hà lý nó đến đây tôi sẽ nên cho mọi vị mà nâng ý chỉ xa lý nó hãy cho cho hai cái chiếc này thế nên yêu chủ khứ nó chỉ dễ đi yêu của lý giá nâng thiết xa này khứ nó chỉ dễ đi của yêu của cho lý giá nâng thiết xa dù xe ô châu và nên là cổ nó chỉ thay là cho chơi lý nó sẽ bế mạng sinh trí đua lửa dấu nè nhớ rồi nó ý chồng không hiểu là cô ta cố hạt để cố yêu mua đại kho nó trong nét xe nè đại kho nó mà cố chú bó để tủ mua đại kho nó đó cố yêu lăng tư liệu chị nữ mua lại kho nó chị nữ xong tới đó hậu nó nè chị nữ qua mua ít bùa nhiên nó cho hậu nè nữ mua ít bùa nhiên nó cho đó hậu nó chị nữ xong tới đi nó đó cũ nè nữ xong tới đó cũ hạt gì à qua châu đó xua già qua cũ qua nó nè nữ xong tới đi nó đó cũ chị nữ mua ít bùa nhiên nó cho hậu nó nè qua nó nhiên thì kia chưa nhiên đó chị cú chỉ bỏ hạt chè tủ nén mua bốn nhiên nó được cú giờ lăng từ nó dọn chị nuôi sâu con nó hạt chè còn cú mua bốn nhiên nó cho một cua già cú xả tàu nó nè chị cú cú chỉ bỏ chè tủ nén mua bốn nhiên nó chỉ mua đại kho nó được cú này giờ lăng từ nó cho con được chỉ sâu được lúc bề đi nó bên này giàu một cua hổ mà lấy mỗi ít đánh tới đi nó thôi dù mà lấy chủ nhỏ thì nó xong tới đó hậu giờ lấy chủ mấy nhỏ thì sử dụng nó tủ nó chạy này ho mua của nhà nó chờ cho hậu nó của nhà mà nếu như mua của ở già thì nó chỉ nó mới cho đi nó cho hậu nè chỉ nó xong tới đi nó cho hậu nó nè chạy lấy tủ này chỉ đang ra là chế đâu cũ thế nè chạy cũ chụp bao hay thì tủ nên mua của nhà nó cho cú giờ lăng tử đi nè thì cú chế muốn nông hay thì tụ mua của nhiên nó cho cú giờ lăng tử mía giàu bé cho ô lửa mà lấy mua cho bé mà lấy
chú giờ mới đại nên tao khó để nó thế nào lấy chú mới nhiệt hậu à chị quy hãy tuần này và tuần này thì nó mà tao nuôi giấy tuần này và lú cũ cần cầu đấy nè tao dọn xe chỉnh cho cũng tuần hơn cầu thế quá giờ giấy tuần này lú cũ cần cầu đấy nè nửa thiên này mốt buổi nhiên nó là hậu nè nên sáng thì ít buổi nhiên nó dùng gì nó bây giờ tao chọn nó ít buổi nhiên chỉ dùng gì nó cho phong nhiêu nè cũ ở hậu lử gì số mong cũ nhọc hoa tao ít buổi tàu là thế nè ai tuần này nó nửa tương mua ít buổi đó là nó cũ nè chị cú chụp bao chị giờ đang từ đi cho khó khó nữa nó nửa số không thể máu thế nó nè khó hậu nó giờ thở máu hả khó nó nè nên xem nè khó nó giờ thở máu nè khó thì ôi trâu nó giờ thở máu nè thì sẽ khó sầu nó nửa sau đó ăn kia nửa sau hay thì ôi trâu đó cú thua giả và cú uo nó nè cho khó hậu nó chỉ nửa sau hay thì có cú mất khả nhiên nó cho một uo giả của xã tàu nó nè chị cú chụp bao thì giờ từ từ thở máu nè chị cũng qua trâu cân gạo đâu tuần này mua đại đời nó đâu cũng thiếu mua bùi nhiên nó đâu cũng nè cái gạo tuần này nó như thế tuần này của lú chập lời lú cũ chập lời đi đó nó thiếu mua bùi nhiên nó thiếu nữa bao cũ dòng chập lời đi nó nè vì đâu khó tiền nữa chỉ sau nữa lúc bè nữa lúc na nó nè chỉ sau nữa lúc bè nè chị cũng chụp bao đi thiệt chế muốn nấu chế lên từ nhà tụi mua nè, cô uất trầu chế dùng xe cân cầu đi, làm mất thất thay thì nào đâu, nên sửa được bỏ xin á, chẳng phân sửa được. Hạt tiêu nên xe dùng thiết tàu nha, bút đây nè. Xe dùng chế thiết tàu nôn đầu nè. Thiết tàu nha bút đây. Thiết tàu tết khổng pli đi nó nè, ô lên cú hải nè giờ, cú hơi lười gì xô mau, cú nhậu tao ít bùa tàu đô la sao? Em nói tụi mua ít bùa đô la nó đâu cú nè, chế cú dùng xe chập lời chúng mới giả chụp bảo tàu đấy nè. Họ chẳng hiểu nó sẽ dùng của bà chú trâu thế á dạ chẳng bà chú trẻ thì bà chú trâu thì xì mà cú của tôi nâng của mua khá nhiệt thế đấy khó nó đó cú nè trâu nè ế thó cầu luôn tôi thế này à phòng có mẫu đó nữ còn nữ chạy tôi chắc cái nó cá nhỏ dòng thế á nữ nhon đến đây là lâu là tỏn đây thế tỏn đây nó có cú bâu hay thì nữ do lần từ ế nữ mua đại khó nó thế khó nhiệt nó đó cú nè thế cú trẻ muốn nông sẽ nữ do lần từ đó chế thì nó cũng có dùng xe cân cầu nữa nè, cũng có được sao ta nó chỉ mua ít thôi nên em mua ít bữa nhiên nên nó bốc bụi nữa, thì chỉ có chụp bao thì lần từ giờ tôi mua nè, tay giàu giờ cho nên xe đâu xe rộng và lại bao bao cũ, lại giờ cho cũ xa thì giờ chủ giờ ít thôi nên bao bao cũ lại mua xong nè, thì cũng dùng xe cân cầu đấy nè.